Isebe le-ANC Ahmed Timol kuWard 127 lavakalisa kungaxoli inkqubo yonyulo kwincwadi eyibhalelwe usekela sosiba jikelele weANC. Kwinyanga iphelileyo, amalungu aseHammanskraal nasesoshanguve abamba umngcelele ngaphandle kweofisi ye-IEC bekhwiniswa luluhlu lwalo mbutho ngelithi ziyanyanzeliswa kubo bengazonyulanga. All disputes, all final disagreements, all any body has to say has to be finalized. Unfortunately, the ANC is not in control of that particular process. It is controlled by the Electoral Committee led by Comrade Kgalema Motlanthe. Uninzi lwamaqela aphikisayo kahambisani nokuvulwa kwenyoba yokufakwa kwamagama abagqatswa ityeli lesibini. Amanye agrogrisa ngokubhenela kwiinkundla zamatyala. I-IEC ithi iqinisekile ukuba iza kusimela isigqibo sayo. We reject the accusation being made that the ANC tried to influence the IEC. I-ANC kulindeleke ukuba iqise ngokubhala uluhlu lwezithembiso zokugaya inkxaso ngaphambi kokuluphehlelele ngokusesikweni kungeentsuku zatywala.